أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الفيديو الجديد un ballon en caoutchouc à port volume V égale à 24، يعني واحد كرة من مطاط حجمها V تساوي 24 لتر. pour masse M égale à 2,6 kg. هنا قال لي il flotte يعني à la surface de l'eau، يعني تطفو على الماء. قال لي déterminer la valeur du volume émergé. حدد حجم الماء، حجم الكرة بطبيعة الحال المغمور، يعني الموجود تحت الماء. on déduire la proportion، هي البورسونتاج يعني النسبة du ballon qui est sous l'eau en volume. إذا نوجد ليا ما هي النسبة ديال هذاك الحجم ديال الماء، بطبيعة الحال الحجم ديال الكرة الموجود تحت الماء، يعني الموجود تحت الماء ما هي نسبته. on maintient maintenant on le maintient immobile، يعني ناخذ هذا لو بالون تحت الماء كليا. on le maintient immobile sur l'eau. quelles sont les caractéristiques de la force exercée؟ la direction, sens et intensité. الوليدات نزلوا التمرين، وقفوا الفيديو من طبيعة الحال ورجعوا للتصحيح. ديال الوليدات عندنا ان بالون اون كاوتشوك بور فوليم في ايغال، عطانا الحجم ديالو 24 لتر، sa masse égale à 2,6 kg. il flotte sur la déterminer la valeur du volume émergé. le ballon est en équilibre الوليدات، le ballon est en équilibre. il se met à deux forces. c'est la force du poids. voilà la force du poids et la force ديال بوسي d'Archimède. بوسي d'Archimède بطبيعة الحال كاينة في هاد لو سونتر. غنمشيو نقلبو على لو سونتر دينيرسي ديال هاد le volume du ballon. Là c'est la partie émergente du ballon. voilà le centre d'inertie ديالها، وكاينه FA بطبيعة الحال طالعه الفوق. dans ce cas في هذه الحالة P اشنو كتساوي ليا؟ سي M fois G. راه عطاوها لينا M عندنا، و la force de poussée Archimède bien sûr راه هي rho du liquide. si il flotte de l'eau, rho de l'eau fois le volume immergé fois G. puisque le ballon est en équilibre, alors que P égale à FA. dans ce cas M voilà M fois G qui est c'est FA, c'est rho de l'eau fois le volume émergé fois G. الوليدات عندنا G ici, G, je peux les barrer. هنا غتكون عندنا le volume émergé، نخرجو بسهولة. le volume émergé c'est la masse sur rho de l'eau. sur rho de l'eau. الوليدات la masse de la masse du corps. عندنا la masse ديال البالون c'est 2,6 kg sur le rho de l'eau. c'est rho d'eau، c'est 1 gramme par centimètre cube. ولا كتساوي ليا راه كتعرفوها، c'est 1000 kg par mètre cube. هذه راه معروفة عندنا. c'est la masse volumique de l'eau sur 1000 kg par mètre cube. الوليدات غتمشي ليا كيلوغرام مع كيلوغرام، غنحصل على c'est 2,6 fois 10 à la puissance moins 3 mètre cube. ولا عرفتو هاد 10 à la puissance moins 3 mètre cube راه هي الديسيمتر كيب، اللي هي ممكن نستعملها هي اللتر. ça c'est 2,6 لتر. الوليدات هذا هو الحجم ديال الكرة اللي مغمور، يعني كاين تحت الماء. je veux voilà on déduire la portion. عطانا البورسونتاج. le volume c'est 2. le volume immergé sur le volume total. عندنا volume immergé راه هو
2,6 litres على فوليوم توتال سي 24 لتر. إذا كندير النسبة تقريبا راه غنلقاها تقريبا هي 0.، دونك غنلقى هنا سي 0.100، دونك هنا 81، دونك تقريبا سي 0.11. هاد 0.11 غنرجعها بورسونتاج كنضربها بحال كنضربها في 100 غتولي تقريبا سي هي 11 تقريبا في المية. ولا لا بورسيون ديال لو فوليم émergé. Donc le volume émergé sur le volume donc c'est 11%. إذا هي كما كنقولوا راها فازة 11% ديال من الكرة بطبيعة الحال. إذا الوليدات هنا هاد السؤال هنا غيطرح عليا donc on le maintient sous l'eau immobile. Donc dans ce cas من طبيعة الحال هنا كنضغطوا على الكرة باش تبقى on maintient donc on pousse يعني كنضغطوا عليها. donc voilà c'est une force. La force c'est la force exercée par exemple d'une main sur le ballon. Donc quelles sont les forces exercées sur le ballon? Donc c'est donc voilà on dit que, par exemple ça c'est une force, on l'appelle par exemple F1. Voilà la force du poids et la force FA. Donc la force FA exercée par l'eau par exemple, bien sûr. Donc il y a 3 forces ici. Donc dans ce cas le ballon est soumis à 3 forces. Donc c'est F1 plus, donc il est en équilibre. Dans ce cas F1 plus FA plus P égale à 0. Donc الوليدات هذه F1 راه بحال ديال اليد يعني ضغطنا عليها باليد ديالنا بطبيعة الحال كنضغطوا عليها اون لو مانتيان يعني كنخليوها ثابته تحت الماء. اذا كنضغطوا عليها donc c'est la force elle se dirige vers le bas. Donc dans ce cas هنا غنتكلموا على donc c'est une force. donc في هذه الحالة هذه donc voilà donc FA عندنا F elle se dirige vers le bas. donc غنوجد أن donc le ballon est en équilibre. كاين عندنا le poids donc le P. La force donc on dit c'est la force musculaire donc c'est une force donc de la main. donc c'est FA. donc voilà les forces donc c'est il existe sur le poids. FA c'est poussée d'Archimède et la force F1 on a désigné la force F1 donc c'est une force de la main voilà. là on peut dire c'est musculaire يعني كنطبقوا واحد القوة عليها باليدين ديالنا. donc ça c'est la force. الوليدات عندنا F vers le haut كاين عندنا FA vers le bas P vers. dans ce cas voilà donc c'est la force FA بطبيعة الحال كتجر نحو الفوق يعني كتجر الفوق. mais F1 plus P se dirige vers le bas. donc غنلقاو donc هاد donc l'intensité de force d'Archimède égale la somme des deux forces F1 plus P. donc الولاده حنا كنقلبوا على هاد F1 اللي ما عرفناهاش. donc dans ce cas F1 égale donc c'est FA moins P. donc F1 moins P. bien sûr donc F1 donc F1 c'est quoi. donc في هاد الحالة FA هنا راه بطبيعة الحال غنديرو هي غو دو لو fois le volume émergé total ici. راه لو فوليوم ديال الكرة كلها. donc volume total غندير VT fois G moins P اللي عندكم هي M fois G. donc application numérique غنحسب application numérique ونحسب. donc bien sûr الوليدات rho de l'eau donc c'est 1000 kg par mètre cube. لو فوليم عندي راه 26 دونك عندنا هو 24 ça c'est litre. اذا الليتر غنحولو للمتر كوب راه هو غيكون على 10 moins 3 متر كوب غتمشي ليا متر كوب مع متر كوب فوا جي. اذا عندكم جي راه هي 10 فوا 10 دي نيوتن بار كيلوغرام. اذا درت لكم لي زونيتي هنايا باش
باش نمشيو ليا دونك فوالا كيلوغرام مع كيلوغرام غتمشي، دونك متر كوب مع متر كوب غتمشي، دونك موان لا ماس دونك سي 2,6 ça c'est kilogramme fois نيوتن بار كيلوغرام. إذا الوليدات غتمشي ليا كيلوغرام مع كيلوغرام، إذا غنحسب غنوجد تقريبا واحد 209,69 نيوتن تقريبا. إذا نحسبها غنلقاها تقريبا شي 209,7 نيوتن. إذا الوليدات إلى هنا ينتهي هذا الفيديو، دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.